Þetta með að gefa börnum eitthvað gagnlegt. Hvað með ryksugupoka? Já. Það vantar alltaf ryksugupoka, ha? Já, bara ekki beint fyrir börn, sem. Getur ekki alhaft svona um börn? Með svo mikla fordóma gagnvart börnum. Meiri kall. Veist ekkert hvað þú átt að gefa? Gefðu gjafir sem bjarga lífi barna. Sannar gjafir UNICEF.